Ka kipa behseh e, Meitei ten gal le tol in i dal un tin, phaidong phaivai a jam jong leng Pathen in damsel a, ka tupa mai, anu acha kikhen thei a, insung mi, khosung mi, damsel a, tuni nikho a, ka tupa chungchang a boi u le nao te ho, nurse a i panpi ka u te ni ahin, ka u Ning ahin, ka u Nemlam ahin, ka u Hekhol ahin, ka Mala ahin, Ningbem ahin, anu, api Hekhol ahin, anu Len ahin, ani ahin, Pi Nemnu ahin, i boipi ho jouse, naboncha chung uva, keiman ima lethuhna, kipana, na thempi, chacha na donsah jou hih jong leu hen. Kim nao. Phaileng mol mol tin chan he. Koi lou ham jong ka hepon, hitabang bu ina sonpi, gam neite, lou mun ana simte, lou ana lou te jong Pathen in damna pe hen lang. Monglham te, Monglham te bu ahin. Ka kipah e, lou neite jong alim amel ahi jong, amaho jong damna anei uvin tin, keiho jong damna anei uvin lang. Khomi te jong ka boncha kidamsel, Meitei te jong Pathen in panpi uvin tin, damsel uvin tin, hing sot hi jong hen. Ka sei hin tin, Naosen mai ka mo. Inei jo sa jong le. Ka nao he chi. Naosen mai. Mu a ma tupa melhoi tah. Ipi Pathen chunga kipa thu ka sei e. Pi nei ho he kipa thu sei hi.